Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Miftahul Jannah, mahasiswa D3 Farmasi Stika Surya Global Yogyakarta. Di sini saya akan memberikan gambaran tentang swamedikasi batuk. Permisi, Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam, maaf Mbak, ada yang bisa saya bantu? Ya Mbak, sudah berapa hari ini saya mengalami batuk berdahak dan pilek, dan saya merasa terganggu dengan batuk berdahak pilek saya Mbak. Mbak sudah mengkonsumsi obat? Sampai saat ini belum Mbak. Ya. Kalau boleh tahu umur Mbak berapa? Umur saya sekarang masuk 24 tahun Mbak. Sudah berapa lama Mbak merasakan gejala tersebut? Sudah 4 hari dengan sekarang Mbak. Apa ada pengobatan yang Mbak sudah lakukan? Sampai saat ini saya hanya mengonsumsi air hangat saja Mbak. Apa ada pengobatan selain itu Mbak? Tidak ada Mbak. Kegiatan apa yang Mbak lakukan sebelum mengalami gejala tersebut Mbak? Beberapa hari yang lalu saya terkena hujan Mbak. Apa ada gejala lain yang Mbak rasakan? Saya rasa hidung saya tersumbat Mbak. Baik, tunggu sebentar ya Mbak, saya ambilkan obatnya dulu. Iya Mbak. Baik Mbak, di sini saya merekomendasikan 2 macam obat. Untuk Mbak, obat yang pertama ada Alervet sirup, dan obat yang kedua ada Glyceryl Guaicolet. Alervet sirup ini berfungsi untuk meredakan gejala gangguan saluran pernapasan untuk Mbak. Alervet sirup ini diminum 3 kali 2 sendok takar, 3 kali sehari 2 sendok takar ya Mbak. Iya Mbak. Terus ini diminum sebelum atau sesudah makan ya Mbak. Iya. Dan ini disimpan untuk penyimpanannya disimpan di tempat yang kering atau sejuk, atau setidaknya obat ini tidak terpapar sinar matahari ya Mbak. Iya. Kemudian obat yang kedua Mbak, ini obat Glyceryl Guaicolet. Obat ini meredakan batuk dan melancarkan pengeluaran dahak di saluran napas. Jadi ini obat yang berfungsi untuk mengeluarkan dahak Mbak. Ini diminum 2-4 tablet tiap jam dalam sehari. Ini untuk 2 obat yang saya rekomendasikan tadi, dimohon untuk tidak dikonsumsi pada saat Mbak mau berkendara ya, karena ini memberikan efek mengantuk apabila diminum, dan akan memberikan efek mulut, kulit, dan tenggorokan Anda terasa kering. Oke Mbak ya. Iya Mbak. Jadi tadi udah paham sama cara penggunaannya ya Mbak? Iya, sudah paham. Oke Mbak. Nanti dilakukan sesuai dengan petunjuk obat yang tertera di belakangnya ya Mbak. Tadi saya juga sudah jelaskan, ini obat Alervet sirup ini yang untuk meredakan gejala gangguan saluran pernapasan Mbak. Kemudian untuk Glyceryl Guaicolet ini yang membantu mengeluarkan dahak dan meredakan batuk yang Mbak alami ya. Diminum sesuai dengan takaran dan dosis yang saya sudah jelaskan tadi ya Mbak. Kalau selanjutnya kalau dalam 3 hari ke depan Mbak belum mengalami perubahan, jadi Mbak harus konsultasi ke dokter dan kembali ke apotek ini lagi ya Mbak. Mungkin ini saja, semoga lekas sembuh ya Mbak. Iya Mbak. Baik. Baik Mbak, terima kasih.